Osamuvuga ndakubaza. Niba ngagenda kuza ahantu. Unzi hehe? Je nakubonye ahantu mu ifoto. Mwifoto majana. Je nakubonye mu telefone y'umuhungu bita Mutobe. Inde? Kandi abantu ubu sinzi ngene mwakabaye. Sinzi ko ndutumeze kandi mpenda ndakubwira ivyo nabonye. Wabonye ivyaha. Je nakubonye mu ifoto. Abantu bagenda basa rero. Abantu bagenda basa, urumva n'impuzu zogenda zisa. Uwo Mutobe jiye ntawonzi. None nyamba utamuzi, je nakubwiye ko nakubonye. Se ngo waramboye ko abantu bagenda basa. Uravyumva? None abantu Iryo bagenda zina basa Mutobe n'impuzu sinshaka zisa. no kuryumva, uranyumva? Tugomba kuryumva ku mpamvu nke. Ntaryo shaka. Ahubwo ni Kubera ukuryongorera byavuye kuki? nashije. Sinzi impamvu. Bashobora kwihuza kuraba Mutobe, urazi ukuntu yabaye. Ubu araborerwa esha, none asigaye yishoba akora kwishoba, asigaye arara no mu kabari kubera wewe. Aguma avuga yuko ari we wamutumye aba nawe mu mutwe, ariko nawe ukaba aho mbwira ngo ugere kuryumva, urakwiye kuza ukaramuraba, ukamuhanura, ukaraba ko hari ico wogufasha. Ngo ndakwiye kuza kumuraba. We Makongoro, Makongoro, we Makongoro, Nibiki, nibiki? Sha ndabona we sihuri. Siho ndi, ubona atariho ndi? Uranyumanga, mbwira none. None ubuga wewe uri mu biki ko nayikubona ukariga? Sha urazi we kuri muramvyonga no kumvyonga. Ndakuvyonga gute? Ega mani turagukumbuye mani, kurya twakubura. Munkumbura hemweho mushima gusa umuntu mubona amerewe nabi, atari sawa, adaseka nk'abandi. Ndaheruka warongoye bogare, none nibiki? Tamaboga nawe tabariwe sha. Mane nuko ndaheruka wazanye yangidi nini yikayirukana. Kakuki nako bimeze gute? Akuki ni umenya ko ari akuki, uraza yo kankoreye wewe. Sha umuntu abereye nka kurya n'ukuri kw'Imana niwe uvuga yuko yagukoreye ikosa. Reka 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 reka, yarangize nabi, ahubwo mva mu matwi ndiganyire no kwiganyira. Sha basi wari warongoye icyuki n'ukuri. Reka sha reka, nivyo utabariwe takuki, urazi ayo kankoreye jewe. Basi wazanye akabereye kweri n'ukuri. Reka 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 kuvuga urya n'umubandi, umubandi komesha. Umuntu abereye nka kurya n'ukuri. Umve, kasize kanyivye. Byagenze gute? Ni kuvuga yagiye anyivye aho nyina nyiba rero ukomba amazi n'aya pantaro sinahora ntwara gusenga, ntuzi ko yagiye ayitwaranye. Byose yaratwaye. Oho. Bane ndagira yarahaneye, reka reka kumbwira yarahaneye sha. Umuntu umwe gusa niwe yanciriye umugani. Uwo mugani ndawibutse n'ubu. Yego. Sha aha ndi ngora nawe uri murazi unyasamanga ko None ibyo bituma utaza no kwirika. Amatwi shava amatwi ndiganyire. Warahuye n'ibyago. Ingorane, ingorane, umuntu akwiba akagenda gutwara n'ipantaro. None basi mu ncama iyo pantaro yaratwaye kwigira. Sinububaza ndibubaza. Alo, narayamye. Alo manigazi. Yo niga. Tia gwara. Yano warangu. Nyingine. Eh. Alo. Nibiki, nibiki aro? Uri Makongoro nani? Nguyu ngahari mu bibazo shani ngorane ni hatari. Makongoro, Makongoro. Uraho Makongoro. Jenda wagomba mbe hehe mani? Uri ngaho ka Makongoro kweri, uri ngaho ka Makongoro. Jenda aha nyene. Ewe basha abantu baragogwa babona n'ukuri kwima. Mako uri ngaho Makongoro, wewe nyene uri ngaho. Yo mugare kare bwana, je kucyusha umutwe, mbwira vyo mbwira. Rero je Makongoro sinarinzi ko akiri no mu Burundi. Mako uri ngaho Makongoro wewe. Aho raba. Mundeke shandika. Ahubwo abantu kwera abantu ntibashavura n'ukuri kw'Imana. Abantu ishaye nka jewe. Nibikino, nibikino ni. Makongoro yafuso yawe kweri y'ingidi itambutse n'abantu bajugumira yaye Mutobe ariko arayijya ku munyenga wicaye ngaho ndakese. Uvuze subiramo nani neza? Yafuso yawe imwe y'ingidi iciye n'abantu bagenda baramira amata. Mutobe yirirwa arajya ku munyenga. Muto bayita kumunye. Ayijya ku munyenga. Reka je ndo kwica umuntu, ndo kwica umuntu. Ye mugure muri abese canke nivye. Ndimwo ndabesha. Je ndavyibonera neza. Umubona n'amaso y'iwawe. Aya jewe nyene ndabibonera amaso aya abiri, amaso mu yandi. Ewe basha, abantu bararinda mutobe agafata umugore. Kwanza manzi umbwire, uvuze rero ati ubu hari umugore gora abangaha? Jewe kweri hariho umugore aba ngaha. Iyo mana. Yo mana iki? Nga none mani neje ntumubwiye kweri, urabizi. Ndabimenye nyene neza, kandi si inkuru mbarira, nivyo niboneye jewe ndakeze. Nivyo wabonye nyene wabonye? Amaso abiri. No ngaha kweri uteranije none ngwe. Ibi ko bibona nese sinavyibonye, mvuze ivyo nabonye. Ayo ntambara ikivyuka mani. Igombe yaduka ibirandaba jewe. Mama hasigara aho Imana kweri. Yabikora abona. Chéri, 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 hindukira chéri. Mu cyumba iwawe, mu cyumba iwawe, mu cyumba iwawe, mvuze ati mu cyumba iwawe ubu nyene, mu cyumba iwawe. Uko mbona zibara mu cyumba iwawe, mu cyumba iwawe, ni ukuri kwimwe mvuze nti mu cyumba iwawe, mu cyumba iwawe, mu cyumba iwawe, ubu nyene mu cyumba iwawe. Mutobe nk'umugore wanje canke ndagucumita imbugita. Je navyo gufyina nk'umugore wanje, mutobe nk'umugore wanje canke ndagucumita imbugita. Nk'umugore wanje ndagucumita imbugita, ndagucumita mw'izina rya Yesu. Amagorwa nasiga yandi umwaraho yanikiye nibwuma. Mu nzira zitatu zose nabuze inzira y'ukuri, nabuze iyo mpitamwo yo mvana mu bibazo. Mu nzira zitatu zose nabuze inzira y'ukuri, nabuze iyo mpitamwo yo mvana mu bibazo. We mutobe, vipi mani? Makongoro ntarakubona? None Makongoro jaba mwese kwa muzamuganisha ibintu kuri Makongoro? Makongoro niwe yamvyaye. Aho yakurondera ni kuri kwimana hagufata harakuniga. None jawe Makongoro turafitaniye idira mwese mwese, kandi mwebwe abantu bubu muvize ingorane. Umuntu yifitiye ibibazo vyiwe arimwo aragwana navyo. Makongoro ntarambona, Makongoro niwe yamvyaye. Aho yakurondereye hagufatira ni kuri simbona. Andondera jewe Makongoro, nakubwira ati jewe sindagusondeka, naje ndabuze aho nisondeka, andonderera kwikino. Erega mani ujya mugore utunze muntani wiwiwe. Ujya mugore ni gwiwe. Umugore wawe? Jewe hari ndafise umugore ntunze. Cya gifuso utunze hajya muhira ni uwiwe. Ivyo vyifuzo sha n'ivy'iwanyu birabaraba. Nako ndakubaze mutobe. Aha nyene ujya fuso ya Makongoro ni uyitunze muhira. Ndakubitsira kuzuru wa muhungu, ndakubitsira kuzuru. Jewe ndatunze ifuso. Ni kuri kwimana hari abana kweri. Wa reka. Ikibazo kimwe ku kindi. Jewe uramaze kumbona nicaye mu ifuso ndimo ndasomba amabuye aho ntunze ifuso? Jewe sinkunda ibintu by'uburofu. Ubaza abantu bose baranzi mu kumosa, abantu bose baranzi muri Rutana, sinkunda ibintu by'uburofu. Jewe ndatunze ifuso, ko ndagitunze nzo urantuma ndagusombera amabuye. Hari abana bagisopo ni kuri kw'Imana. Urakarya amakara washano. Ni ukuri ifuso yo kwa Makongoro. Mbe pere mutwe ko nari umenga ari ngaha, yagiye he? Nuzi yagiye kandi umenga nawe wari ngaha. Ubwo je sindari ngaha. Vyonga nawe ari hehe none? We Vyonga, ngo hano ndakubaze. We wari ngaha, mutwe yagiye hehe? Nzobe je sinzi. Kandi nawe wari mu nzu, ntawe wabonye ukuntu yagiye? Oya, je ndariryamye. Wavuye kw'ishure? Uvuye kw'ishure ryari? Mu kanya. Zagenze neza none? Oya, gusa nkeneye umbwire ntuze mutwe yagiye. Je ntawo nzi. Urahaza kandi ari wowe wari ngaha, na Presi yambwiye ko ari wowe wari ngaha. Presi nawe yari he? Presi yasinze aho yari. Kandi Regina akunda kwera cyane. None Regina wari wagiye hehe wewe? Ndagiye kwitembera. Nta gutembera we misi yose, nta munsi wari mubiga gusanga ngaha. Kandi ivyo ngana wewe nguriwe amakaramu kw'ishure. Jewe? Eh. Najya amakaramu yose ufise nayo iwawe. Ehe! Niwe narondera. Wandondera kwihe? Tugende muhira, ntarirwa navuga amajambo menshi. Hari ikintu navuyeyo ndakwivye. Aha uri kwande? Aha no ndi ni iwawe. Aho uri kwande wewe? Aho ndi hose n'ahandi. Tugende muhira rero. None wewe urantura ku nguvu. Rimwe, kabiri, tugende muhira. Naho harura 10. Kandi wewe eh? Ndakwirukanye uci wanyu. Waciye uja kwa Mutobe. None sinja aho ngomba urantura. None je nja aho nshatse. Uja aho ushaka. Je urabona kandi je nimwe nakubwiye amajambo menshi me sinirwa navuga amajambo menshi mengo ntiwumva. Nuvuge nuko ufise umwanya. Sawa, je mbere sinirwa ndavuga amajambo menshi. Mutobe ari hehe? None je uza kumbaza mutwe ndamugendana mu mfuko. Mutobe ari hehe? Nguyu ndamwiremetse ku mutwe. Je nkeneye Mutobe nta wundi, je nkeneye Mutobe nta wundi, jewe utatashe umunsi je simva ngaha kandi Mutobe je mpaka ndamwishe je. Natari ngaha, umviriza. Wabonye ko natagase nabaye neza, utabwe kuza ngo ntaje nzogaruka iwawe ntaho wogira. Je ntavyumbwira, je gusa munyereke Mutobe hari jewe. Genda umurondere mw'isoko. Aho waje wicanisha ubuhetse ngo uje kurondera Mutobe. Mva ko je gusa mumbwire hari. None wagenda umurondere mw'isoko, nuza kumurondera ngaha. Je reka ndamutegere ngaha, je ndica simva ngaha kandi nawe tutajanye. We reka ndica je simva ngaha. Aho wicaye ngaho rero ngutegeye. We nyamufisi ujya agenda. Makongo. Ehe, niwe ndarondera, niwe ndarondera. Niwe ndarondera wa muhimbiri wa mbwa y'imbwa. We urasora we kunwara umugore wewe. Eh? Uno umugore wawe ari ngaha. Uvuze ngo jya bazirindire maze ugenda bukebu genda bukebuke, hariho abantu baza binjirira mu rugo rw'umuntu. Aho rero wazanye n'agahwezo ngo jyewe nakujyanye umugore. Ye muga. Je aje ndo bafite nkaro. Mbwira uwo mugore wawe. Oya, gereza ko ntugereze ngaha, shirako nyine ako gahwezo. Ugaje we sirise. Umvirizeho ku mana wamaze kunyica je. Manzi urindire kwanza. Mbwira igituma umugore wanje wo kwirigura mujya kumunyenga. Subiramwo iryo jambo nu. Canje umbwire kungana umugore wanje wo kwirigura mujya kumunyenga. Urumva ko kakanya k'abagabo mwa bayinyamise mufise kwe unyambika icayi nk'ico yaja ngwako ngo ndamuha indaro uca unyambika icayi ngo ndamurya kumunyenga nifuso jawe ndafise ibeni kweri ngaha. Oya mbwira no uwo si umugore wanje. Si umugore wanje. None tora nyambara umugore wawe. Nta kubera ikino yaje akaba ngaha ntumbwire kari hari. None jawe narame umugore wawe ndamuzi. Ora. Wowe waje umbwira ngo umugore wawe. Ngo ugomba umwirukana wizanira uwundi. Nyuma y'ivyo mbona igigore kivyibushe kiza kingwako, kandi umanze ureka kumfyurira ivyo vyiso jewe. Mbona kiza kingwako. Wewe iyo si mitunu wewe. Wenyene ngo urimo urampanura, umpanura, umpanura, kumbe ni ugomba kumunyiba. Oya, ivyo naguhanuye nivyabaye. Uragapfana ivyo wampanuye, wamwakuwe. Uti waki, subiramo iryo jambo. Murabona. Usange mu rugo, maze urinde usange mu rugo rw'iwanje unyita Ndekura. unyita umwaka. Nuri umwaku. Reka kuncira ibiteri. Ibiti ntwara umugore wanje, ntwara umugore wanje, ngo ariko sindokumena amaso wewe. Umaniki. Noneho Oya, sinamusiga. umaniki. Noneho sinamusiga. Umaniki. Ndokumena amaso nyene. Umaniki. Umugore wanje, umugore wanje. Wawe yabagwawe ukamwirukana. Ni uwiwawe rero. Yabagwawe ukamwirukana. Umviriza rero, ndakubwira, jewe nk'umugabo wizuza n'ijambo nemeye nkamutora, wamwirukanye ukaba ujya kumucura, vugisha ukuri, kujya gucura uzana ikarato 4 za Primus, urabyumva? Kuko nari navuze ko uzotanga ikarato 4 za Kiki, nazo bazikuye, uzana ikarato 4 za Primus. Ivi wewe urafise ubwenge nyene, neza nyene, neza. Wamuhimbiriwe nzare ndaguteko n'izindi nzoga ngo amakarato, nawe ariwe wiriko uramujya kumunyenga, eh? Oya, subira mutwe ngo ndomoke. Uri umuhimbi. Uragahimbuka izosi. Uraga, eh? Vye. Nawe naho uraraba jesi kubona uraraba nkava ngaha namutwaye. Nawe nguye, turaraba aho umujyana. Je ndamutwara, ntegerezwa kumutwara. Uraziwa, urazika wa muhungu, aha muri iyi karitsiye bazi ko ndi umupatiri jewe, bazi ko mfise urusengero sengero. Uri umuki? Umugabo uriko uratuma ndetse induru, uriko uratuma ababanyi Urazi ko nari sérieux je. Uri sérieux he? Je nyene ndoguhitana. Nakubwize, nakubwize. Umugore wanje je. Umugore wa wowe nyene, nawe nyene, umbwire neza, umbwire ukuntu waza ukadogadoga mu rugo rw'iwanje ngo jya gusaba indaro. Uri umugore w'amakongoro, iri shano narihanura rikanga kugira ku byo narihanuye jewe. Umviriza, nawe utazanye ayo makarato, ndarabaho umujyana. Je ndamutwara. Umujyana he? Igiso gusa kiramyora ubwirabure, nabwo mengo cisiga umubiri ubwo buziri. Thank you, urakoze. Ndakoze nyene. Yego, urakoze, ndirabura. Ndakoze nyene. Nawe ndarabaho umujyana, wabwiye ngo ndi umwaku. Nowaga ndamusiga. Je ndamutwara nyene, turatahana. Mviriza wa mugabo, ubu nyene niyo mishambara wambaye ubu nyene ukatako gatafari uzunguriza hirya. Rindira wa mugabo we, je ngaha ndaje kuneza. Umugabo waso. Umugore waje akaba ari nk'umurarana wa mwaka. Mviriza wa muhungu we, ugwe aha nogere nkubwire, uramazwe kukurirwa ikofe no kubafu. Nukubafu kuri mwibi. Uramazwe gukurirwa no kubafu, ugaca wisaba kubwo nyene. Inde? Ikofe ryo kubafu urarizi wewe? Jewe ndisaba ko jewe. Oya. Sawa, akaraga kina urakazaka aka bakita gahwezo. Reka kunturumbura ivyo vy'isuri. Ivyiso wibaza nkajero ko ruguye. Pima pima. Pima, pima. Akumana wamaze kunyica, pima none. Kugira ngo sindokwica, se sindokwica rero. Pima none, bikorere. Jewe aha ndaje nditora. Reka kuntu mu rutoki. Aha bibaye nabi, je ndoba nkakubinginywa nkava ngaha. Urakaminga inyugwa n'Imana yakuremye washanye. Wamuhimbiriwe umpanura wewe se, ntwara umugore wampanuye nabi, wamuhimbiriwe kuma mutwaye iwawe mu rugo iwawe. Urazi wowe karibu ndiye, karibu ndiye, niho bavuga kweri umugenzi niwe akwiyicira. None nakwicaye gute? Cyane cyane nije nakajya muvana mu nzu y'iwawe ngo ndagutwaye umugore. Wamuhimbiriwe, madame, tugende nawe, tugende muhira, tugende muhira, tugende. Je sinzogaruka. Ntuzogirane, tugende. Ntava ngaha rero, ntava.